La famille bimeze bite? Nizere ko mwiriwe neza kandi iminsi mikuru iri kubagendekera neza. Tuyirye neza man, tuyirye neza la famille. Nkuko mubizi rero, aha ngaho uri kuri YouTube channel umwarimu Patrick. Nkuko ubizi tugenda tureba ibintu by'ubwenge bitandukanye. Mana abantu muzi YouTube gufatisha biba bigoranye, umuntu arahiga akora content, sometimes bikemera ubundi bikanga, ariko what you have to do ni ukudufasha man. Icyo tugusaba wowe, ubufasha bwawe tugusaba ni ugukanda subscribe, ukaduha subscribe, ukarekurikirana ibintu byacu, ibyo wifuza ko tukugezaho ukabitubwira, umunsi ku munsi tugakomeza kugenda tubana. Uyu munsi rero ahangaha wageze ntiwibeshye, uri kuri YouTube channel umwarimu Patrick. Uyu munsi rero tugiye kureba Proverbs 20, turebe n'ubusobanuro bwazo. We never know man, ushobora kuzikenera igihe kimwe cyangwa ikindi, kandi ubusobanuro buba buri muri Proverbs ni amagambo y'ubwenge, ni imigani, ni ibiki. Ariko ahangaha uri kuri YouTube channel umwarimu Patrick, kandi ndagushimira ku cyizere muba mwatugiriye, biba bibaye. Uyu munsi rero turareba Proverbs nkuko twari tumaze kubivuga, Proverbs 20, tunagerageze kuzisobanura mu Kinyarwanda no mu Cyongereza. So Proverbs ya mbere rero turaza kureba. Proverbs ya mbere avuga ngo time flies. Time flies. In English, time passes quickly. In English, time passes quickly. Time flies means time passes quickly. Mu Kinyarwanda iyi Proverbs iravuga ngo igihe kirihuta. Time passes quickly. Niyo mpamvu isi nikonsa, uzonke vuba kuko ntago ari nyoko. You have to think quickly. Proverb ya kabiri turaza kureba iravuga ngo old is gold. Old is gold. In English it means old is valuable. Gukura ni iby'agaciro. Gukura ni iby'agaciro. Nubona umuntu mukuru, you have to respect, timwubaha, kuko gukura burya nta muntu ikurira ubusa. Ariko ukanibuka ko umuntu wese ukuze siko yakugira inama. Ukibuka ko n'injiji cyangwa se n'ibigoryi birakura. You have to remember that. Proverb ya gatatu turaza kureba a fool's paradise. It's called a fool's paradise. In English it means false happiness. Ibyishimo bibi. A fool's paradise. Sobanura false happiness cyangwa se ibyishimo bibi. You have to know ntukishime mani mu bihe bibi. Proverbs rero ya kane, it means Proverbs ya kane ni silence is gold. In English it means quiet is wise. Guceceka ni ubuhanga. Mani hari ibintu byose ntago bisubizwa no kuvuga. Hari ubona gutanga opinion yawe cyangwa se igitekerezo cyawe bitaraza no kwakirwa neza, beta ugaceceka. Gatanu, Proverbs ya gatanu turaza kureba iravuga ngo better safe than sorry. Better safe than sorry. Be cautious. Itonde. Better safe than sorry. Itonde
kurusha uko wasaba imbabazi. Reka gukora ibintu uhubutse, kuko gusaba imbabazi nibyo bigora kurusha uko wakora ikintu ugize ute witonze. Proverbs rero ya gatandatu turaza kureba, honesty is the best policy. Honesty is the best policy. In English it means truth wins. Iteka ryose ukuri kuratsinda. Mu byo ukora byose mu buzima bwawe bwa buri munsi, koresha ukuri, uba umunyakuri. Nubwo bamwe baba batakumva, ariko igihe kizagera ukuri gutsinda. Truth wins. Karindwi, Proverbs ya karindwi turareba, look before you leap. In English it means think first. Tekereza mbere yo kugira ute, yo gukora cyangwa yo kuvuga. Mbere yo kugira ikintu ukora, think first. Byo ndumva birumvikana. Proverbs ya munani yavuga ngo, too little too late, help come too late. Too little too late, help come late. Ubufasha buza nyuma, cyangwa se akimuhana kaza imvura ihise. Irwaneho wowe ukurikiye cano umwarimu Patrick. You have to fight yourself. Ugomba kwirwanaho mana, muzakurwanirira. Proverbs ya cyenda iravuga ngo, words have ears. In English it means be careful with secrets. Uzajye witondera amabanga. Biravuga ngo n'inkuta zigira amatwi. Inkuta zigira amatwi. Be careful with secrets. Wipfa kuvuga amabanga yawe yose, ariko ibanga ryawe niba rikunaniye kubika, urumva ari nde uzari kubikira wowe? Be careful with secrets. Patient is virtue. Ni Proverbs ya 10. Patience is virtue. Waiting is good. Gutegereza ni ikintu cy'ingenzi, cyangwa se gutegereza ni ikintu cy'ingirakamaro. Tegereza, don't rush, wikwiruka, wigirute, wipanic. Don't panic, man. Tegereza, waiting is good. Proverbs ya 11 iratubwira ngo, no pain no gain. In English it means hard work pays. Hard work pays. Nta kintu uzabona udastrugglinze, utavunitse. Nk'ubu umuntu abakora agacano, umuntu agakugezaho ibintu by'ubwenge, ariko ntiwavuga ngo kankane subscribe. Kandi subscribe nta kintu ibigusaba, ariko no gain, no pain no gain. Umuntu atavunitse nta kintu yabona amamene. Proverbs ya 12, the last straw. It means the final breaking point. The final breaking point. Ujye umenya igihe cyo kugira ute, cyo kuva kuzima cyangwa se cyo kurekera. The final breaking point. Ntugahore wistakinga ku bintu, even in relationship. Ujye ureba nubona igihe cyo kurekera nyine, let her go or let him go. Proverbs ya 13, 14 favor the bold, bravery wins. Igihe cyose bravery wins. Igihe cyose iyo ufite umurava uratsinda. Bravery wins. Then Proverbs ya 14 yavuga ngo, patience pays off. Patience pays off. Kwihangana bitanga umusaruro. Kwihangana bitanga umusaruro. Nakomeje gutanga urugero rw'aba YouTubers. Abenshi turastrogoringa, umuntu arastrogoringa, akora
video ikakugira n'umumaro, ntunakore na subscribe, nta n'amafaranga gusabye, but you have to gukandaho, nta kiba bigusaba, but munarihangana. Patience pays off. Kwihangana gutera kunesha. Proverbs ya 15. Laughter is the best medicine. In English it means joys or joy heals. Ibyishimo biravura. Ibyishimo biravura. Joys or joy heals. Ntugaheranwe n'agahinda. Where there is a why, there is a way. Ahari impamvu haba hari n'inzira. Or where there is a way, there is a why. Aho ubona inzira haba hari impamvu iyo nzira ihari. Proverbs ya 16. Knowledge is power. Knowledge is power. Knowledge is power. In English it means learning is strength. Ubumenyi ni ingirakamaro, cyangwa se ubumenyi ni imbaraga. Uzi ikintu man, wabukora umurimo wari we wese, iyo uzi ikintu nyine ubukizi. Ubukizi. Knowledge is power. Proverbs ya 17. Aravuga ngo don't cry wolf. In English it means ya 17 aravuga ngo don't cry wolf. In English it means don't give a false arms. Mani ntukarire ubusa. You have to fight. Gomba kurwana. Umuntu umugabarira iyo ibintu byanze. Hatana n'ibibazo byawe. Don't cry wolf. Proverb ya 18. Keep your powder dry. Keep your powder dry. In English it means stay prepared. Buri teka buri gihe ujye umugize ute witeguye. Keep your powder dry. Ujye uhora stay prepared. Buri gihe ujye uhora witeguriye something can happen. Kikintu cyose gishobora kugira ute kuba. Proverb ya 19. No man is an island. No man is an island. We all need other. In English it means we all need other. No man is an island. Mu Kinyarwanda baravuga ngo nta mugabo nzigira. Intoke ebyiri nukunabana. Nta muntu udakenera undi. No man is an island. Ukenera mugenzi wawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ntukumve ko uri kamara. It means we all need others. Iteka ryose uzakenera umukire akenera umukene, umukene agakenera umukire. No man is an island. Nta mukire wakikorera ibintu byose. Waba umukire nta gihe uziyogereza imodoka, nta gihe uzitekera. It means no man is an island, man. 12th proverb ya 20. Navuga ngo make the most of today. Live in the moment. Baho mu gihe uriho, cyangwa se baho muri iki gihe. Kora ibintu by'ugomba gukora aka kanya uyu munsi. Tukavuga ngo nzakora ibintu ejo. Live in the moment. Kora ibintu nk'uzapfa ejo. You never know. Something bad it can happen, man. Thank you for your attention. Mwakoze cyane. Love you so much. Nubwo biseguraho shusho ntago ibiza neza man, ariko sometime it will happen mu gihe wakanze kuri ka subscribe.
tuzagura ka kamera, tugure ka microphone, ariko icy'ingenzi ni ubutumwa iyo tubuguhaye nyine ukabwumva ushobora kugufasha mu gihe kizaza. Thank you for attention. Koze kandi ujye ukomeza gukurikira ibiganiro byacu. Nyita mwarimu Patrick. Iyi channel uriho yitwa umwarimu Patrick. Ushobora kudukurikira no kuri TikTok umwarimu Patrick. Tugakomeza tukabana man. No man is an island. Thank you for your attention. See you in our next